Ratu Agung, sané gumanti singgih titiang, taler subakti titiang. Majeng ring linggih Ida Bagus Aji Mangku, taler sané gumanti singgih titiang. Asapunika taler majeng ring Ida Pinandita sinareng sami, manut genah, manut linggih, sané gumanti suciang titiang. Majeng ring angga manggala sané sampun ledang rauh kanyikan kadi mangkin. Majeng ring pakepling sané kusumayang titiang. Majeng ring angga manggala adat sané linggih Bendara Dué, Guru Raksa, sareng sami angga suang-suang gebogan selaih ring kawéntenan gebogan selaih kaler, kangin, kauh, taler ring sajeroning pamargi adat, inggih punika jero kasinoman gedé sareng sami, jero sinoman ageng sareng sami sané gumanti kusumayang titiang. Nénten marén wantah sekaa gong pabanggaan dué krama iriki PJP, tepuk tangan dumun kidik. Sané gumanti kusumayang titiang, keluarga iriki taler sang adué karya sané gumanti suksmayang titiang tur tresna sihin titiang. Sadurung jagi pamuspan kakawitin, titiang nunas galah bos-bos. Nyikan-nyikan kadi mangkin, minabin titiang sapisanan jagi matur pinaka angga krama utawi keluarga iriki sang adué karya, taler ring sajeroning pamargi adat. Janten sampun kaping ajeng pinaka angga keluarga iriki titiang aturang dahat parama suksma. Duaning majeng ring inggih Ida Pinandita, angga paduluan sareng sami, jero sinoman ageng, taler uleman sinareng sami, sampun ledang rauh nglinggihin pinaka pinunas keluarga iriki ritatkala ngamargiang pamargi caru ngarsigana. Janten sampun sapangrauh Ratu sareng sami, indik kawéntenan nyapa genah sané prasida katur, wénten minabta nénten manut ring pikayun, ledang sareng sami ngaksamayang pisan. Mustikané keluarga iriki nunas pangrestu ayu, dumugi malarapan yadnya sané sampun katur, prasida keluarga iriki setata kapaica karahajengan lan karahayuan. Selanturné majanten sampun ring sajeroning pamargi adat, titiang pinaka angga krama taler aturang dahat parama suksma. Ritatkala pamargi caru ngarsigana sapisanan jagi pacang iriki macikal manyuastika ring jeroan, keluarga iriki sampun ledang ulemin angga manggala sinareng sami utawi uleman sinareng sami pinaka upasaksi. Nénten marén wantah ngaturang pangrestu ayu, dumugi yadnya prasida mamargi becik tur antar, taler sareng sami manggihin karahayuan. Aturang titiang majeng ring Ratu sareng sami, indik pamargi ed upacara upakara sané kamargiang, disampun pamargi pacaruan kadi mangkin kamargiang, puncak acara punika inggih punika puja wali ring pamargi titi manis. Mugi prasida mamargi becik tur antar. Minabta sapunika, prasida aturang titiang pinaka wakil keluarga taler ring pamargi sajeroning adat. Malih bos-bos, disampun jangkep, disampun pamargi pamuspan sampun puput, janten sampun ledang pinaka angga manggala, kasinoman ageng, taler uleman sinareng sami, jagi ngiring titiang masandekan dumun abos-bos. Pinaka wénten atur, jagi katur saking keluarga titiang. Inggih minangka menika atur titiang, maka kirang langkung titiang nunas dahat ampura banget pisan, galah katur majeng ring inggih Ratu Ida Pranda. Inggih, sip titiang, sinah bantuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Nah, sisian bapa ajak matur, sisian Ida Maharesi Markandeya. Nada. Tendang. Iya, niku. Katingan kanti ring pepadan Paduka Betara, meraka ratun jagaté. Sapa? Saudara sané mangkin yang pelinggih piasan. Yén sampun nawenin pelinggih-pelinggih sami ngatur ring bakti pemara. Rawang ring genah-genah peneman. Yén sampun ring bakti pemara, rawang ring genah-genah peneman, rawang ring genah. Dulu sampun tepak kukel ring soang-soang caru. Aduh, makejang adu pipuh. Waduh. Aduh. Menang dumun ya, sampunang ngambil lajang tahu dumun. Bima Sena. Wah. Sang caru sami. Jadi sing ngomongin ayam sambrehan, rawang dengan Ini buat ini. Mana buat teman? Dadi ada yayang kecil. Bang, kenapa ni? Sampun boleh pengaruh bangsa. Surya Sinami, Surya, Surya. Surya Kang. Surya Kang. Surya Kang. Angkat kaki. dudukin, Bang. Ada yang paling musuhnya. Mian, gede-gede nang gede gue. Juga tuh, nih, nih, lu betul. Mana? Jauh. Wih, wih. Tumedun gitu nangé. Pertiwi lawan Akasa. Wah, Ibu Pertiwi. Apa Tejo Bayu Akasa? Remuhun, remuhun. Majeng ring linggih dané Gusti Mangku Ajeng Suma Déwi, Iris Matangi. Raris ring. Raris majeng ring linggih dané Gusti Mangku Madé Krita. Iris Matangi jagi margiang nglinggiang paneman ring palinggih Gusti Mangku Prajapati. Terus matangi rauh ring palinggih. Linggih dané Jero Gusti Mangku margiang ring Tunya Taksi. Apang ben uli surya ben. Ring sané mangkin, ring Gusti Mangku ring Luas Mekti, terus ring Puyuh Piasan. Canang niki. Nggih. Nggih. Niki dukun urip niku. Wonten ring linggih dané Jero Mangku Prajapati Déwa Hyang. Selang korek. Balik si Mangku. Buka ya, balik lagi. Nah, balik, balik. Nah, ya. Nah. Aturin sareng sami. Inggih, sampun Bapak sareng sami. Kula nglaksanayang menuju. Wénten resepsi lagi dengan singgah. Inggih. Sane mangkin ada Bapak Sekar Polri, pangabakti, mistayang bakti pangasta. Inggih, inggih.